Peb txav daim txem Hmoob kws yam ua ntej kws peb yuav yuav mas yuav tsum yog skin care hos los yog ครีมบำรุงผิว no. Pab peb thaum peb teem naj taag peb yuav tsum บำรุง peb cov ผิว tsuas kuas เนียนนุ่มชุ่มชื่น hos tej qhov leej kws kuj muaj ปัญหาริ้วรอย hos zoo ib yaam li kuv hnub nyoog yuav tsum peb caug xyoo es kuv muaj ปัญหาเรื่องริ้วรอยใต้ตา hos hab ผิวหมองคล้ำ tas kuv yuav nyam ใช้ครีม kws nws yog ป้องกันเรื่องริ้วรอย hab ua tsuas kuas ntsej muag dlawb tuaj hos. Ob tug ครีม no kuv แนะนำ nuav yog cov ครีมซอง nyob hauv 7, ib xoo 20 npam xwb na, pheeb yig tshaaj plawg. Yam ntswv moo ใช้ tas yog ครีมกันแดด os, yij hoj kws kuv nyam ใช้ tas yog nuav na, L'Oreal. Tug ครีม nuav tes kuv yuav hauv 7 hab os, ib lom nuav mas ประมาณ 99 npam los yog 129 npam, kuv ntsuj ราคา tsis tau vim tas kuv yuav lug ntev kuv tsis tau xwv taag li na. Vim tas peb nyob teb chaws Thaib es tshaav ntuj kub kub peb yuav tsum tha, เพราะว่า tshaav ntuj mas yuav ua rua peb le ntsej muag muaj no na, pub hu tas faj klam no. Tes ntswv moo yam kws yug yuav ใช้ tas yog no na, yog BB ครีม kuj tau los yog cushion kuj tau os. No kuv kuj yuav hauv 7, ราคา kuv ntsuj tsis tau lawm, 39 los xav pes tsawg. Coj lug ใช้ ua ntej kws yug yuav tha แป้งพัฟ hos nws yuav ua rua yug cov ntsej muag kws xeb ดูกระจ่างใสขึ้น no. Nuav tes yog BB CC os. Ho nuav tes yog BB ของ Verina, nuav kuv nyuam qhuav tau lug, nuav kuv tsis laib yuav, kuv tsis paub ราคา tas pes tsawg uas kuv tau sponsor lug es kuv yuav lug รีวิว rua mej xeb คลิป tom ntej os. Ho nuav tes yog cushion Hoyon no, CHY, ua เป็นแบบเป็นหลอด li nuav tau os, nuav tes yog BB os. Ua peb taub nuav tes yog pub hu tas รองพื้น no na, cov nuav mas nws yuav tuab dlhau cov ua ntej taab kuv tsa mej xeb os, cov nuav mas nws yuav ปกปิด tau ntau zog. Hab อุปกรณ์ที่ yug ใช้ mas yug xuas yug ze ntxiv teg pleev tsuas kom thoob yug ntsej muag kuj tau los yog xuas ฟองน้ำ zoo li nuav kuj tau. Los tej leeg kuj nyam ฟองน้ำ li nuav, nyob ntawm mej nyam hab mej nyam ใช้ dlaab tsi na. Ho kuv nyam ใช้ lub nuav, lub nuav nws yuav สามารถเกลี่ย tau zoo. Tes ntswv moo tes yog แป้งพัฟผสมรองพื้น na, ผสมรองพื้น mas yam kws kuv ใช้ mas muaj npaum nuav na. Mej le maam moog xaiv tas mej nyam yam twg hos. Yam nuav mas pheeb yig tshaaj plawg, ราคา 29 npam xwb os. Ho yam nuav tes ประมาณ 39 los yog 49 os, yam nuav tes yog pub hu tas Sendori, hab yam thib peb tes yog nuav na, Selena os. Ho yam thib plab tes yog CHY os. Has txug ntawm khiyub hos, mej yuav yuav ua ดินสอเขียนคิ้ว zoo li nuav kuj tau, yuav ua แบบเป็นฝุ่น li nuav kuj tau hos. Ua สำหรับมือใหม่ mas kuv แนะนำ cov zoo nuav na. Tej leeg kuj แนะนำ tas ใช้ดินสอเขียนง่าย dlhau, kuas kuv xaav has tas ใช้ cov zoo nuav nws yuav เขียนง่าย dlhau hos, เพราะว่า nws yuav blur blur hos, ua tsuas yug le khiyub เขียนง่าย dlhau hab daj laiv hos. Tsis ntseeg mas kuv ua rua mej xeb mas คลิป dlhau lug kuv tuaj แต่งหน้า rua mej xeb os. Leej twg tsis tau xeb mas moog kod xeb tau os, kuv xuas nuav coj lug laiv daj no. Lub nuav loo xuas teg xeb pwm mej xaav xeb xuas teg hos. ปกติ mas kuv nyam xuas pleev hos nws yuav ดูธรรมชาติ dlhau os. Mas tau xwb os, txhob tau khiaj dlhau no mas tau no xwb. No na, lub nuav yog lub nuav pleev qhov muag na, leej twg tsis muaj nyaj yuav mas yuav lub me mis zoo nuav xwb kuj tau. Yuav โทนสี mas yug yuav โทนสี mas ntxwv สีออกสีทองๆ hos, สี nuav yug ใช้ hauv ชีวิตประจำวัน mas nws yuav โอเค dlhau os. Lub nuav pub hu has tas brush on, yog tha ntawm yug ob lub แก้ม no, yug xob yuav สี lab dlhau los yog xob yuav สี mas ntxwv lub dlhau, สีออกส้มๆ ชมพูชมพู os. Tha rua mej xeb. Thaum yug tha mas yug yuav tsum ua ntsej muag luag luag hab. Peb yuav yuav lub lip tha qhov ncauj no, yuav yuav cov ua จิ้มจุ่ม li nuav kuj tau. Yog mej nyaj ntau tes yuav cov zoo nuav kuj tau, cov nuav tes xav pes tsawg hab, nuav kuv laib sponsor lug laib dlawb hos. Lub nuav kuv yuav ntawm kuv tus kheej yuav 39 los xav pes tsawg, lub nuav yog ของ Kiss Beauty os. Lub xim kuv yuav yog xim no na, xim mas tsis nude nude nuav สามารถ tha laib tshua lub โอกาส lawm hos. No lub nuav lub lab lab no na, muab tha rau xab huam hos. Ntsis moog tes yog มาคาร่า hos, peb cov มือใหม่ tes tsis xob ติดขนตาปลอม hos, vim tas มือใหม่ hab vim tas tshua nub kuv yeej tsis suav ติด os. ปกติ tes kuv yuav ใช้มาคาร่า no xwb os, นอกจากไปออกงาน no. Lub nuav tes yog Maybelline, lub nuav tes 100 tawm npam hos, lub nuav tes yog Sivanna Color hos, lub nuav kuj 100 tawm npam, kom nws muaj xim dlub hab xim น้ำตาล na. Yug แต่งหน้า no tes สามารถ ua rau yug zoo nkauj tuaj มั่นใจขึ้น hab Yus txawj hlub yus tus kheej na, yus tsis hlub yus tus kheej mas lwm hnub yus tus qhov yawg tsis teem na mas puab tas, o, kuv tus quas puj twb tsis zoo nkauj es los ho tias kuv mus ntshav nam yau tias puab ntshav qhov ag mus yuav nam yau tias yus loo thun nyaj tej qhov pua npam rau lus yuav kheej xam as rau lus teem rau kom yus zoo seb tuaj no. Los ho mej nyam kuv li clip no yuav tsum kom like rau kuv na, tias kom subscribe hab lwm clip tom ntej sib ntsib dua. Nyob zoo os.